Tú, facha. Te hablo a ti, a los dirigentes del trío del IBEX y el Borbón, para pedirte respeto y un poquito de educación. Demasiada sangre ha regado esta tierra en nombre de un rey, de un dios y de su iglesia, imponiendo la ignorancia y la obediencia, o acabar con un tiro en la nuca, abonando una cuneta. Basta ya de vuestra intolerancia, impunidad y soberbia, por ser del bando que ganó la guerra. Basta ya de escucharos soltar por la boca sapos y culebras, sin que nadie os pare los pies o se atreva a daros una respuesta. Vosotros, que defendéis los toros y a una corona, o el respeto a un himno y a vuestra bandera, sin que os importe una mierda esta sociedad, su historia o las personas que vivimos en ella. Vosotros, que os llamáis patriotas, demócratas y constitucionalistas, pero dais de hostias a quien se atreve a meter un voto en una urna, justificándolo con leyes injustas, que indultan a corruptos, o ni siquiera los juzgan, y que prohíben que la democracia escoja al jefe del Estado, que para eso ya os dejó el abuelo de herencia, todo atado y bien atado. No sois más que unos necios y unos maleducados, consentidos pijos y malcriados, que sólo sabéis imponeros a la fuerza, insultando o gritando más que el de al lado, mientras justificáis esta forma de Estado en la que a quien piensa diferente se le tacha de terrorista, come niños, perroflauta o apestado. Vosotros rompéis España, justificando a los corruptos, embusteros y mangantes. Votáis por propagandistas, metemierdas, xenófobos y racistas que se visten de políticos, pero no son más que unos supremacistas que propagan odio y enfrentamiento entre españoles distintos, a los que molesta que los vascos sean vascos, los catalanes catalanes y los gallegos mucho más que aldeanos o pailanes. Os molesta siempre el diferente, sin importaros la raza, el sexo, la lengua o el país de procedencia. Simplemente despreciáis a quien no sirve y reza a esa España vuestra. Una grande y libre en la que la policía te echa patadas de tu casa, si ni con 2 trabajos das pagado la hipoteca. Adoráis a falangistas, caraduras y sinvergüenzas, a crispadores y vendehumos, comecuartos de negocietes de despachos y pelotazos subvencionados, a patriotas de maletines y sobres en mano, con la rojigualda en la muñeca, pero los dineros fuera, en cuentas de Andorra, Panamá o Suiza, para no pagar a Hacienda. Despreciáis los servicios públicos, pero vendéis los más rentables a vuestros amigotes, mientras sueldazos y subvenciones van a cargo de esos españoles que, sean de izquierdas o derechas, son gente honrada y trabajadora, que a cambio del salario mínimo costea vuestras vidorras. Vuestra lengua solo es rica en palabras gruesas, para catalogar al disidente como batasuno, separatista, podemita, chavista o buscahuesos, queriendo hacer moda y tendencia del insulto que usáis como arma electoralista, para esconder vuestras mentiras y propuestas, hablando cuanto más peor sea posible de todos los otros, que por educación y por creer en otras maneras se abstienen de pagaros con la misma moneda. Hoy es Sábado Santo, y todos estáis buscando la mejor foto como buenos devotos en las procesiones, no porque hayáis escuchado a Cristo ni seguido su ejemplo o su camino, sino porque apenas faltan unos días para que haya elecciones. Os disfrazáis de gente buena, para ver si cuela, pero desde el poder habéis demostrado que el bien de la gente os la pela. Así que hoy voy a ponerme a vuestra altura y os voy a etiquetar con unas cuantas palabrejas, como francunos o dictócratas, perrofachas, pijoletos, mascabilletes o pasasobres, fachipepes, getarruptos, pepesoes, corrupñoles, burguesistas y saqueadores de lo nuestro, monarquistas come huevos del rey, de los ricos y de los banqueros, comisionistas y chupópteros, parásitos de las instituciones, que no servís más que a vosotros mismos, pasándonos la factura a los españoles de vuestras aspiraciones de mantenidos, pijos y vividores, que veis España como un cortijo del que sois dueños y señores, administradores enchufando a jueces y fiscales, a policías o embajadores, comprando a sindicalistas vendidos y a periodistas de mano, que nunca aspirarán al Pulitzer, demostrando que la M de Rajoy es de Mariano. Podría seguir, pero ya paro. Para mí no tiene sentido desahogarme despreciándoos y hasta dudo que a vuestros votantes les guste ver que no sabéis más que insultar al del otro bando, o usar el y tú más para llegar a vuestro electorado. Os habéis hecho cansinos, repitiendo una y otra vez Cataluña, Torre, independentistas, populistas, separatistas y Venezuela,
para no hablar de nuestros problemas, justo esos que habéis creado vosotros, desde un gobierno del que sacáis pecho, y no mostráis ni el más mínimo arrepentimiento, tras saquearnos y dejarnos en la ruina y sin derechos, y endeudados por un par de generaciones. Ole vuestros huevos. Adiós, facha. No te deseo la muerte, ni nada malo que te pase por accidente, solo te deseo lo mismo que yo he padecido viendo a los tuyos en el gobierno, y que durante 4 años al menos tengas que tragarte un gobierno de Podemos.